ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ participant blah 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 วันนี้เราเขียนทั้ง task 1แล้วก็ task 2ถูกไหมครับมั่นใจไหมไม่ค่อยมั่นใจครับไม่เป็นไรก็ต้องไม่เป็นไรไปก่อน โอเคนะครับ so company often try to recruit people who are motivated by money as they believe that it will make them work harder. Do you believe people are motivated to work hard by money, or what are the factors could we consider when searching for new sales stuff? Oh my god. Okay. ขอไอเดียภาษาไทยหน่อยได้ไหมพูดให้พี่ฟังหน่อยก็เหมือนว่ามันจะการที่แบบว่าคนจะมาทำงานแล้วบอกว่าโดน motivate ให้ได้แบบมาทำงานที่มันได้เงินเยอะๆก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่แบบยากลำบากครับแบบว่าหรือว่าจนคนเนี้ยครับที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ๋อแล้วเป็นไงบ้างแล้วก็ไอเดียคำถามเขาถามว่าอะไรนะครับว่าคนเขาต้องการเงินป่ะถึงได้เลือกมาทำเป็นเซลล์ก็บอกว่าสิ่งที่จะพิจารณาในการหาคนที่จะมาทำงานเป็นเซลล์ครับก็คือจะต้องพิจารณาด้านแล้วว่าด้านจริยธรรมคุณธรรมแล้วพวกนี้ครับว่าเขาเหมาะที่จะทำงานนี้ป่ะครับประมาณนั้นครับเขาแบบว่าเป็นคนซื่อสัตย์ไม่โกงนะครับแล้วก็มีสกิลเรื่องการพูดคุยการอินเทอร์แอคกับคนนะครับ That's it นะครับมั่นใจอยู่นะโอเคพี่เพิ่งส่งwhat is that actually ไฟล์ที่เราต้องมานั่ง discuss วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวขอคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็คงแบบลดลงแล้วนะเพราะว่าเราเขียนเก่งขึ้นหรือเปล่านะเท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา Noticeably numerous workers have become more industrious หมายถึงว่าคนขยันขึ้นจริงป่ะใช่ครับ Recruiting applicants by providing highly gainful income is considered as crucial as encouraging the productivity of the workforce. That people's poor living condition can cause them to strive against difficulty and consideration of salespersons.Ethical and moral principle will be discussed as follow ตัวนี้เป็น thesis statement ล่ะครับใช่ไหมครับ thesis statement ได้แหละนะครับแต่ว่าคือตรงนี้ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าอันนี้เราจะบอกว่า cost ถูกไหมว่าไอคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวLet's say this is exemplify how to consider how to take ถูกไหมเพราะว่าไอมองว่ามันไม่ได้ relate กับ thesis statement ข้างบนนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับตัด thesis statement ออกไปแต่ว่า thesis statement เนี่ยเขียนไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะจับได้เองนะครับ need to be rectified แล้วกันได้ไหม need to be rectified เราชอบคำศัพท์ว่า verb ลองจัดนะครับ That said unfortunately เราเปิดด้วย how unfortunately มันมีความหมายเป็นลบนะฮะลองไล่เลยเช็คก่อน
with the immense risk of impoverished living during the economic collapse period. People are becoming aware of subsequent issues seen as significant decline of household income, leading to notion of being enthusiastic about being diligent at work in order to be well paid. In Thailand, many new graduates graduate towards the companies which offer high salary due to a dramatic rise of unemployment. มันย้อนแย้งนิดนึงนะครับหมายถึงว่าลองพี่คิดเหมือนหมายความว่าคนต้องการหา high salary ในขณะที่ unemployed เป็นไปไม่ได้ คนก็แค่มีงานก็อยู่ได้แล้วถูกป่ะเนี่ยมันจะย้อนแย้งอยู่เข้าใจที่ไอเสียไหมหมายถึงว่าถ้าอยู่จะยก scenario เป็นโควิด -19 เนี่ยคนก็จะไม่ได้เลือก เงินเยอะเพราะว่ามันไม่มีงานให้ทำเข้าใจป่ะ อะไรประมาณนี้ nevertheless if the อันนี้คือมองแค่ไอเดียนะเพราะว่าตัวภาษาเราไม่ได้มีปัญหาแล้วเราปรับตามที่พี่บอกไปเกือบทุกอย่างแล้วตอนนี้ if nevertheless if อย่างนี้ if this upward trend in attrition and simultaneously providing extra money to develop individual working effectiveness constantly it continues the possibility of workers being workaholic a great concern affecting their mental health that lead to clinical depression ตัวนี้ก็ควรสมมุตินะอันนี้คือ relative clause ตัวนี้ก็เป็น relative clause ใช่ป่ะ for either blue collar or white collar ขอเช็ค topic sentence ก่อนนะครับต้องหายใจลึกๆนะฮะ ตอนนี้ต้องหายใจลึกๆเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ topic sentence อยู่หรอยาวไปปะเดี๋ยวนะwith the immense risks of impoverished living during the economic collapse period people are becoming aware of subsequent issues seen as which can be seen ตัวนี้พี่ว่าถ้าเกิดว่าเขียนเป็น which can be seen น่าจะเคลียร์กว่าถูกไหมครับ this may lead to พี่ว่าเขียนอย่างนี้น่าจะดีกว่า may lead to ถูกไหม can be seen ได้สองเพราะมันยาวไป5 บรรทัดเลยนี่ใช่ปะให้อยู่ใน3 บรรทัดพอนะครับin Thailand ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรอันนี้เราจะถือว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดว่า paragraph นี้จนถึง paragraph นี้เนี่ยพี่อะไรสีเนี่ยกันมันก็จะเป็นในเรื่องของการ split นะครับ split sentence ในที่นี้คือจะมีปัญหาเรื่อง run on sentence นั่นแหละนะโอเค nevertheless อย่างไรก็ตาม if this upward trend in attrition and simultaneously providing extra money to develop the individual working effectiveness constantly continues. The possibility of workers being workaholic will considerably become a great concern, affecting their mental health that leads to a clinical depression for either blue collar and white collar workers. เหมือนสมองพี่ไม่ค่อยมาในวันนี้ แป๊บหนึ่งนะอยู่ขอไล่ทำไมต้องเช็ค2 รอบเลยคืออ่านไปแล้วได้รอบแรกแต่ว่าnevertheless อย่างไรก็ตามใช่ไหมครับ if this upward trend in attrition ก็คือการไล่คนออกหรือว่าการเอาออกเนี่ยเป็นไง money develop individual working effectiveness constantly continue the possibility of worker being aware feel constantly ตัวนี้ต้องหยุดก่อนfull stop ก่อนแล้วก็ consequently ได้ไหม
ยูต้องเขียนอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบเขาเรียกว่าพี่ต้องการ concluding sentence ใน passage หน่อยหนึ่งโอเคนะก็อาจต้องว่า this ไปเลย this has been led ก็ได้ to นะครับ to something นะครับ a clinical depression possibly ด้วยกัน possibly นะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหรือเปล่าเราแค่เดาไว้ถูกป่ะถ้าอยู่บอกว่าเฮ้ยเป็นเลยไปหาหมอเลยมันก็ดูแบบไม่ต้องทำงาน อยู่เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าทำไมมันไม่เอา possibly มันเช็ค auto check แล้วเป็น possible blue colon white color worker ได้ครับแต่ว่าปรับขึ้นก็คือในลักษณะของพี่มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ rearrange sentence เนี่ยยูไม่ต้องเขียนยาวก็ได้นะหมายถึงว่า rearrangement sentence หมายความว่าคือถ้าเขียนยาวแล้วเนี่ยมันจะมีความ complicated sentence นะครับซึ่ง examiner จะไม่ชอบเพราะว่าเขาชอบ easy to follow โอเคแล้วก็ concluding sentence เนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของเป็นการบอกปิดจบแล้วก็เปิด paragraph ใหม่ open up new paragraph new sentence โอเคไหม new paragraph กับ sentence นั่นเอง that's it โอเคลองไปไล่ทวนดูนะครับไม่ต้องซีเรียสมันก็มีให้ทวนทุกวันแหละถ้าเรียนเนาะถ้าไม่เรียนก็เก่งแรงแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรียนมันก็จะมีอะไรที่มันแบบเนาะอย่างเช่นแบบ Facebook ยังมีการทำเมตาอะไรนะ Metaverse จริงๆ Facebook คุณหยุดทำทุกอย่างแล้วนะเพราะว่าเราตามไม่ทันแล้วตอนนี้ ยังต้องทำถูกป่ะนะครับทีนี้ paragraph ที่2ของยูเขียนว่า in terms of อย่างนี้ก็ได้นะถ้าเรดาร์อยากเขียนสัก350 word เนี่ยยูเขียน5 paragraph ได้ไหมไม่ต้องเขียน4 paragraph เพราะว่าถ้าเกิดว่ายูเขียน4 paragraph เนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ280 ถึง 320โอเคป่ะแต่ว่าเราสามารถ generate ไอเดียได้นะครับไม่มีปัญหาช่วงฝึกคือเขียนไปเยอะๆแต่ว่าวันจริงก็คือ control wording ไปนะ in terms of working as a salesperson adjustment selecting sales applicant adjustment อันนี้ไม่น่าจะใช้ได้อาจจะแบบว่า let's say ว่า a committee members นะ of นะครับ potential job recruitment ได้ไหม recruiter ก็ได้หรือว่า recruitment ก็ได้แล้วแต่พี่ว่าน่าจะเป็นคำนี้ judgment มันดูแบบม.1 ถึง 2มันดูแบบ judgment อยู่เข้าใจใช่ป่ะมันดูรอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่เพราะว่าอันนี้คือเป็นการบอกว่า recruit ว่าทำไมเขาต้องการคนที่ hungry money selecting sales applicants should be based on ethical and moral standard อันนี้ดีนะครับให้ collocation ผ่านละ the quality of being reliable trustworthy and dependable can ensure customers' preferences in affording a particular product resulting in increasing profitable sales in electronic devices store seen as Apple a well-qualified staff those skills of interacting ครับหนึ่งนะ reliable trustworthy อันนี้เราเช็คแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็น parallel ยูเขียนอย่างนี้สินี่ hyphen แล้วก็ these qualification นะฮะ can be assured จะดูแบบ sound academic เพราะว่ามันความหมายเหมือนกันคือพอเราจบ parallel เนี่ยให้นึกไปนิดหนึ่งว่ามันต้อง full stop ถูกไหมแต่ถ้าไม่อยาก full stop อยู่ต้องเขียน hyphen กับ semicolon หรือว่า dash โอเคไหมแต่ว่าตัว hyphen กับ semicolon มันก็จะมีแบบ series of word อีกทีหนึ่งอย่างเช่นsemicolon cause กับ effect colon ก็จะเป็น sub series ถูกไหมฮะแต่ถ้า dash ตัวนี้คือความหมายเท่ากันนะ that's it เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปรับอาหารแล้วนะครับได้ครับสั่งข้าวเหมือนกันเหรอใช่ครับสั่งข้าวป่ะรอเล่นนะพี่ก็สั่งข้าวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่สั่ง6 โมงครับ
โอเคครับมาครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือปรับลองปรับใช้ตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่า quality เนี่ยมันก็คือqualification นั่นแหละ can be assure ว่า customer preference in a affordable particular product อันขีดอันนี้ใช้มันเหมือนกับการ synonym เซมิคอลอนนั้นป่ะครับ semi คือ cause กับ effect ใช่ไหม colon ก็คือเท่ากันแต่ว่าเป็น sub series ก็ได้เหมือนกันหมายถึงว่าไอ้ขีดอันเนี้ยครับมันตัวแรกกับตัวสองเท่ากันอ่ะมันคือความหมายเดียวกันมันเทียบได้กับ synonym งงไหมหมายความว่าพี่กำลังบอกว่าตัวนี้เท่ากับ qualification ที่ทำให้เขามั่นใจ let's say เป็นอย่างนี้ in relative งงปะงงแน่เลยดูเงียบๆยังงงครับ ใหม่ครับผม punctuation จริงๆ punctuation มันคือแบรนด์แปะแต่ว่าnon native แบบไม่ค่อยกล้าเขียนเพราะว่ามันโอกาสพลาดสูงนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเราใช้ semicolon ถูกไหมครับsemicolon ก็คือตัวนี้ใช่ป่ะ semicolon เนี่ยมันต้องเป็น cause กับ effect เพราะฉะนั้นพอเราอยู่เขียนอะไรที่เป็น cause กับ effect ให้ใช้ semicolon ไปก่อนถ้าเป็น colon ตัวนี้ colon เนี่ยเราเขียนไปแล้วถูกป่ะ colon ก็ได้ไม่รู้มันอ่านว่า colon หรือว่า colon สักอย่างหนึ่งถ้าเป็น colon ตัวนี้เนี่ยซ้ายขวาเท่ากันแต่ว่ามีความเป็นได้เป็น sub series ก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นสมมุติพี่บอกว่า English let's say นะฮะ English language ง่ายๆก่อนคำว่า English มันมีอะไรบ้างเป็นสกิลมันมีทั้ง writing English writing English speaking ถูกไหมฮะ English listening แล้วก็จบด้วย English reading เพราะฉะนั้นความหมายคือ English language teaching sir can compose of writing speaking listening and reading and that's it อันนี้คือ colon นะครับมันเท่ากันก็จริงแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้เป็น sub series แต่เอาตรงก็คือมันก็คือความหมายเดียวกันแต่คำว่า dash ตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มยากมันจะความหมายคือให้เราจำไปว่ามันเป็น synonym เช่นสมมุติผมเขียนไปเมื่อกี้ว่า my qualification I think ง่ายๆก่อนนะ I think I have suitable qualification for this role นะครับง่ายๆก่อน for this role ปุ๊บยังไงดี dash ครับผมdash ยังไงสมมติผมเป็นคนที่ฉลาด intelligent ก็เคลมกันไปใช่ไหม intelligent reliable trustworthy trustworthy อะไรพวกนี้เราใช้คำว่า dash ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น parallel ปุ๊บเนี่ยเราต้อง full stop ไปเลยเพราะมันต้องจบประโยคอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของ grammar punctuation นั่นเองนะครับลองไปทวนดูได้ไม่ยากมาครับแอปเปิลของเราApple ว่ายังไง electronic devices seen as Apple จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ seen ก็ได้บอกไปเลยว่า Apple มันตัวนี้เนี่ยพอเราเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น relative clause ที่เทียบเท่าหมายความว่าถ้าเกิดเราบอกว่า seen เนี่ยมันเป็น which can be seen ซึ่งความจริงเราไม่ได้ต้องการ can be seen เราต้องการบอกว่าให้มันคือ exactly Apple อยู่ใช้ comma อย่างนี้เลยจะดีกว่าโอเคไหมA well-qualified staff whose skills of interacting with customers can be a contributing factor หนึ่งนะได้ไหม can be as an important trait for dealing with arising problematic issues ได้ไหมน่าจะดีกว่านะครับทีนี้ยังไงต่อ contributing factor พี่ต้องลองเช็คmeaning ก่อน gaining commission and imperative commission มันขึ้นอยู่กับว่า
มันไม่เกี่ยวกับ interacting นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเซลล์อ่ะมันต้องเป็นแนวแบบ hit interacting มันเป็นแนว customer service แบบ nice nice สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเงินซื้อถ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเซลล์มันต้องแบบปิดจบไงมันต้องจับ cutting point เพราะฉะนั้นมันงานเซลล์เนี่ยต้องเป็นคนhit นิดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสมมติพี่เป็น X-Men เนี่ยพี่มองว่ามันไม่เกี่ยวหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแบบ first priority ในการจัดพวกเซลล์เพราะอันเล่นกับแบรนด์8เนี่ยมันต้องจัดตามแบบแฟกต์นิดหนึ่งถูกไหมฮะถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งมันก็ใช่ความจริงอยู่ว่าคุณต้อง nice คุณต้องพูดเก่งแต่เพียงว่าตัวสมมติที่อยู่บอกว่า imperative obtaining company popularity เนี่ยเป็นการตัวบอกว่าเฮ้ยสร้างเงินให้กับบริษัทเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับอันนี้พูดถึงไอเดียเฉยนะแต่ว่าภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหา although even though ยังไง although however transition chat this is one of the best marketing strategy filled with trained sales representatives who have outstanding persuasive skill อันนี้ดี that's it outstandingly persuasive skill แต่อยากให้อยู่เขียนคำว่า highly แทน outstandingly เพราะตัวนี้มันจะเจอบ่อยในศัพท์ฝรั่งกว่าเก็ตปะ outstanding เป็นคำศัพท์โอแคปที่เราเขียนซึ่งเป็น non native อยู่ก็จะมีว่าไม่หมายถึงว่าพอเราคือ reading กับ writing มันจะไปตีคู่กันนะครับหมายถึงว่าถ้าเราอ่านหนังสือเยอะเนี่ยเราจะจำ pattern ได้อยู่แล้วใช่ซึ่งแต่ว่าการ generate คำศัพท์ก็มีผลต่อ Ielts เหมือนกันเพราะว่าตัว British ตัว UK เนี่ยเขาจะเล่นกับวัดคำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะ engage the organization that offers low salary causing lack of product lack of ตัวนี้เนี่ยใช้คำสั้นๆดีกว่าเช่นคำว่า unproductive ไปเลยเห็นไหมหรือว่า unprofessional มันดูฮิตกว่า is that right unacceptable ไหนๆก็ชมกูมาแล้วเนี่ยเปิดมาให้ผมครับผมไม่เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่า lack of ตัวนี้เนี่ยเขาจะถือว่า wordiness เราเข้าใจว่า wordiness ไหม wordiness คือการใช้คำฟุ่มเฟือย wordiness นะฮะ lack of a number of อะไรเงี้ย lack of อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจริงๆแล้ว number of ก็ได้แต่เพียงว่าแบบสมมติเราใช้คำพวกนี้เยอะๆเนี่ยมันจะเป็น wording ของในการนับเนี่ยมันจะสูงแต่ถ้าเกิดเรา hit ไปเลยบอกว่า unprofessional มันก็คือคำเดียวถูกไหมความหมายเท่ากัน that's it ไฮไลท์ไปให้หน่อยแต่ไม่มีปัญหาภาพรวมก็พี่ไม่ค่อยห่วงเรื่องเขียนเท่าไหร่แล้วนะครับแต่พี่หนูว่าอาจต้องติดนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าไม่ติดเลยคอมเมนต์ก็ว่าไม่มีอะไรเลยดีทุกอย่างได้นะครับhot แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราดีอยู่แล้วนะหมายถึงว่าตัวเรดาร์เนี่ยเขียนทุกวีคเนี่ยพี่ก็เห็น progress เราเองก็น่าจะรู้สึกถ้าลองไปปรับดูใช่ป่ะครับแต่ว่าด้วยการคอมเมนต์เนี่ยเราอยากให้มันแบบตกให้มันอยู่ในเขาเรียกว่าบล็อกที่มันโอเคนะ hardworking is prevailing attitude among people who live in poverty-stricken condition อันนี้ไปหามาแล้วมันยากจัง obtain suitable income ด้วยไม่อยากใช้คำว่าพัวครับเพราะว่าใช้ไปแล้วกลัวคำมันจก็จริงอยู่แสดงว่าเซลล์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบ hungry money สิถูกไหมำก็เดาเอาเหมือนกันครับ ไม่หมายถึงว่าเรารู้สึกยังไงพี่รู้สึกว่ามันใช่ผมว่าเขาอยากได้คอมมิชชั่นมากกว่าครับบอกว่าค่าที่บอกว่าเงินตอบแทนนะครับเยอะๆครับครับแต่ว่าเซลล์ค่าคอมมิชชั่นเยอะจริง6 หลักทุกเดือนอยู่ละใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเรดันเราไปไหม แต่ว่าอยู่ต้องปิดจ็อบพี่มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับก็คือไปเรียนอเมริกาแล้วไปเรียนอเมริกามาแล้วก็จบมาในไทยคือเขาบ้านรวยแล้วแต่เพียงว่าพ่อแม่เขาอยากให้ทำ business เขาก็เลยไปทำงานเซลล์ก่อนซึ่งทีนี้เนี่ยคุยโทรศัพท์เขาคุยโทรศัพท์ให้คนที่ฟังคุยเป็นเวลาประมาณเกือบชั่วโมงนึงซื้อของให้ได้ผ่านการคุยให้โทรศัพท์อยู่เข้าใจฟิลไหม ถึงขนาดไหนเราดูแล้วแบบว่ายอดทำนี่เป็น10 ล้าน
สุดยอดมากคือแบบตกใจมากว่าเก่งขนาดไอเป็นเพื่อนไอฟังเขาอะซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยยังรู้สึกอยากซื้อของแต่เขาเพื่อนที่แบบว่า รู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยยังอยากรู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักเขาอะก็จะแบบว่าง่ายกว่าไงหรือเปล่าแม่standardized wire the required qualification of being salesperson are standardized order main standard ได้ไหมหรือว่า order ใช่ standardize ได้ไหมมันดูยากๆ standard standard ได้ไหม standard ก็ชัดกว่าถูกไหมstandard ที่เป็นข่าว based on righteous person okay the right person right however many organizations that are economical in providing high payments for their personnel will lack these required workers that's it ได้ครับไม่น่ามีปัญหา final thought chat is obvious ถูกไหมเดี๋ยววันนี้พี่จะให้เราคอมเมนต์เอเซชาวบ้านด้วยลองประเมินดูได้ไหมเพราะเราต้องอ่านเยอะด้วยหมายถึงว่าแบบเราก็ต้องดูฟอร์มของคนเขียนอะไรอย่างเงี้ยThe line graph below shows changes in the amount of my type fast food consumed by Australian teenagers. ขอไปดูนะพี่ไม่ได้ยกมันมากราฟอะไรสรุปที่พี่ฟังเด็กอันนี้มันเป็นกราฟเกี่ยวกับไอเนี่ยครับฟาสต์ฟู้ดในประเทศออสเตรเลียครับว่ามันจะมีพิซซ่ามีฟิชแอนชิพแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ครับเป็นแรกๆเลยผมจำหน้าขับไม่ได้ครับแต่ว่าทักษหนึ่งคือแบบตอนผมจะมีปัญหาแรกเลยคือบอกว่ามองกราฟแล้วเราหาเมนฟีเจอร์ไม่ออกครับไม่รู้จะเขียนอะไรแบบหลักๆครับถ้าอย่างนั้นเมนฟีเจอร์ไม่มีอะไรครับคือถ้าเป็นกราฟอะไรกันกราฟมันมีหลายแพทเทิร์นถ้าเกิดว่าเราพูดถึงกราฟที่เป็นไลน์กราฟอะไรกันนะครับถ้าเป็นไลน์กราฟเนี่ยให้ผม compare แค่เมนฟีเจอร์คือให้เราคิดแค่3อย่างนะ1ก็คือตัวไหนที่เป็นกราฟเนี่ยถ้าเป็นไลน์เนี่ยมันจะขึ้นถูกไหมครับเราต้องหาให้ได้ว่า increase อย่างไรบ้าง increase เพิ่มขึ้น dramatically increase ถูกไหม prolong ถูกไหมสมมติได้ prolong เติม ed ให้มัน increase นะครับพวกนี้ increase ให้หมดลายตัวที่2แน่นอนว่าต้อง decrease ถูกป่ะ decrease หรือ decline นะครับยังไงล่ะสมมติว่าเป็นการ decline แบบ constant ก็ว่ากันไป constantly หรือว่าค่อยๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ครูประจำชั้นโทรมาครับทำไมนะครูประจำชั้นโทรมาครับโทรมาเยี่ยมบ้านถูกไหมไม่ใช่ครับเขาถามว่าฉีดวัคซีนอะไรครับต้องไปเรียนแล้วใช่ไหมแล้วสรุปก็คือยังไงเขาเขาแค่เอาไปกรอกข้อมูลอะไรของเขาเนี่ยแหละครับโอเคนะครับตัวที่3เมื่อกี้1ก็คือเพิ่มตัวที่2ก็คือ decrease ตัวที่3ก็คือ steady หรือว่าแบบ
stagnant นะครับแบบว่าเรียบๆนะครับ unstable ก็ได้เหมือนกันก็คือกราฟมันจะมีอยู่3 pattern นี้เพราะฉะนั้นอยู่ต้องจับให้ได้ว่ามันขึ้นไปยังไงลงไปยังไงแล้วก็steady ยังไงอีกตัวหนึ่งอาจจะเจอคำว่า fluctuate ก็ได้นะครับก็คือขึ้นลงแล้วแต่ fluctuate นี่คือแบบ in each month in each year ก็ว่ากันไป that's it benefit จะมีแค่นี้ครับถ้ามีมากกว่านี้ก็ไม่น่ามี ถ้ามีมากกว่านี้คืออาจจะต้องไปดูใน Ielts list นั่นเองนะว่าเป็นยังไงบ้างลองไล่ทัวร์วันนี้คอมเมนต์เร็วขึ้นนะครับอยากให้ยูมานั่งวิเคราะห์ essay ดีไหมแล้วก็คือจริงๆแล้วอยากให้วิเคราะห์ essay ว่าแบบessay เบอร์นี้ยูถ้ายูเป็นยูจะยูเขียนออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าได้แบนเท่าไหร่ The line graph illustrates a number of three ตัวนี้เขียนเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ different fast food types pizza chicken hamburger which are being consumed by which are consumed เลยดีกว่าได้ไหมไม่ได้which were โอเคได้สิเพราะมันเป็น past form that's it ได้ครับอันนี้คือถือว่า pass ละตัวนี้มันไม่มีอะไรมากมัน fixed pattern เพราะฉะนั้นพอพี่คอมเมนต์เนี่ยมันก็ให้ผ่านซะส่วนใหญ่นะฮะเพราะมัน fixed pattern โอเคป่ะมันไม่ค่อยมีอะไรมากที่เราต้องมานั่งจับเยอะขนาดนั้น overall the number of pizza and hamburger being consumed significantly rose over the period of time whereas ในขณะที่ the number of fish and ship had a fluctuation ขึ้นที่ลงนะครับ followed by ก็ได้นะอันนี้เราดูฟอร์มเป็นตัวอย่างใช่ไหมนะครับหรือว่าเราได้ดูฟอร์มเป็นตัวอย่างป่ะเราเปิดเองเลยไปดูไอเดียของไอ้นี่นะครับโมเดลอันเซอร์ว่าเขาเขียนว่าเขาเทียบเส้นแต่ละตัวยังไงครับใช่จะเอาไอเดียเขามาเขียนเพราะผมดูไม่ออกนะครับว่าจะเปรียบเทียบอะไรกันยังไงเพราะมันมีหลายเส้นนะครับมันครับส่วนโอเค that's it พี่ก็ว่าผ่านนะในลักษณะนี้คือให้ผ่านก่อนฉันว่าให้ผ่านก่อนเพราะสังเกตว่าหนึ่งก็คือว่าจะมีการใช้ significantly rose ตัวนี้ก็คือ fixed pattern band 7 fluctuation ก็คือเป็น a article plus adjective ถูกไหมฮะแล้วก็ plus noun นี่เราต้องจำส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเขียนพวกนี้ได้เนี่ยใน task 1เนี่ยมันจะได้คะแนนดีนะครับthat's it ครับผมไปครับ175 The rate of hamburgers and pizzas consumption for approximately 10 to 5 times since older. Popularity of hamburger sharply rose throughout the period, exceeding the rate of fish and chip in 19, reaching above. Additionally, มากไปกว่านั้น Pizza experienced a continuous upward trend, blah blah blah. Then it remains steady. ยูก็ใช้คำศัพท์ได้ค่อนข้างดีนะไม่น่ามีปัญหาก็ดีแล้วแหละที่ดูจากเขาเรียกว่า model answer เพราะ model answer เนี่ยมันก็คือเอาง่ายๆนะ model answer คือ examiner เขียนถ้าเป็นแบบ Ielts valid นิดหนึ่งนะครับลองดูอีกตัวหนึ่งลองดู In 1975 fish and chip appeared to be the highest demand food by Australian teenagers at a number of 100 times eaten. However, the consumption frequently fluctuated by declining to around 80 times. อันนี้ข้อมูลมันดูแปลกๆนะแต่ว่าได้อยู่แหละผมก็คิดว่าแปลกนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเขียนยังไงนะครับก็เลยเขียนตรงนี้แทนเลยครับ highest demanded food นั่นแหละตัวนี้ให้ครับ a number of 100 times eaten. However, the consumption frequently fluctuated by declining around 82 times, blah, blah, blah.
นะครับคิดว่าน่าจะได้7นะหรือเปล่าเพราะว่า1ก็คือวิธีการเช็คนะครับพอเราเขียนเนี่ยที่ A คือ cover all component of graph หรือเปล่านั่นเองแค่นี้ถ้าอยู่ cover all นะขึ้นเป็นยังไงลงเป็นยังไงสูงต่ำยังไงมันก็ได้7อยู่แล้วนะครับ CC คือดูที่ transition ว่ามันเหมาะหรือเปล่าในที่นี้คือต้องการ appropriate นะครับ transition that's it โอเคไหมไปครับ CC ปุ๊บ will เนี่ยเล่นกับพวกแบบ adjective กับ noun โอเคนะ adjective แล้วก็ดู choice ดีๆซึ่งมันก็ fix pattern อยู่แล้วนะส่วน gr ก็มีการแนะนำว่าต้อง fix พวก wire กับ in contrast หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบมีไวแรนหน่อยหนึ่งได้ไหมทั้งหมดนี้คือแบน7ถ้าอยู่รู้สึกว่าอยู่เขียนมาแล้วมันมีพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้แบน7สำหรับ task 1นะครับ sit เป็นยังไงบ้าง happy แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอให้เราพี่ขอ move ตัวนี้ก่อนไปอยากให้อยู่มันนั่งแบบอ๋อไม่ได้ essay rate เนี่ย essay task 2เดี๋ยวให้เวลา5นาทีนะครับพี่มี essay เยอะแยะมากมายนะให้ฝึกรับสมองหน่อยอะไรเห็นนะผมเห็นปะพี่อยากให้อยู่นั่งแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าทักถ้าสมมติทักสองได้8แล้วทักหนึ่งมันได้7นะครับคะแนนรวมมันจะออกมาเป็น7.5แล้วครับหรือว่าไม่ทัก1เขานับเป็น1ใน3ทัก2เขานับเป็น2ใน3ทัก2ยังไงก็สำคัญกว่าอยู่แล้วงงปะก็คือเป็น2 ใน 3ใช่ไหมครับทัก2เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าคำนวณเนี่ยก็สมมุติว่า I ยัดอยู่ทัก2อยู่8ทัก1อยู่ได้7ถูกไหมครับแล้วอีกคนหนึ่งยัดทัก1อยู่ได้7.5ทัก2อยู่ได้7.5ความหมายคือมันก็จะได้7.5เพราะว่า7.5กับ8มันก็คือ7.75กับ7.5กับ7มันน้อยหมายถึงว่าสัดส่วนมันน้อยงงปะไม่รู้เหมือนกันลองต้องไปคำนวณอะแต่ว่าเขาใช้คนจัดเอเซเราเนี่ยประมาณ2คนนะครับ2คนต่ำนะ that's it ทีนี้อันนี้พี่คิดว่าเอเซเขามันต้องเล็กกว่านี้หรอแน่ถ้าเล็กกว่านี้อยู่อ่านได้ไหมใช่ครับหมดแล้วนี่ว่าเดี๋ยวให้เวลา5นาทีให้วิเคราะห์ว่าเขาพี่จะให้เราลองวิเคราะห์เองเป็นการฝึกวิเคราะห์เผื่อว่าลองไปสอบเผื่อว่าเราไปลองเขียนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง1นะครับ TA เนี่ยให้อยู่ดูว่าไอเดียเขาเนี่ยให้เหตุผลได้ดีหรือไม่ถ้าไม่ดีลองเคลมว่าเป็นอย่างไรนะครับไอเดียเขาจะพูดประมาณนี้ตัวที่2นะครับก็คือจะดูว่าอ่านแล้วเนี่ยมัน easy to follow หรือเปล่าให้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับให้เราวิเคราะห์นะครับว่าเอเซตัวนี้เนี่ยเป็นเอเซที่อ่านแล้วเคลียร์คัดหรือเปล่านะครับเอเซทั้งหมดนี้เป็นเอเซที่แบรนด์ดีๆขึ้นนะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่6.5อยู่แล้วโอเคป่ะแต่ว่าให้ you generate ออกมาว่าทำไมแค่นั้นเองตัวที่3ก็คือพี่จะดูว่า vocab นะครับเราคิดว่า vocab เนี่ยเราจะดูเรื่อง vocabulary กับ word choices นิดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างและสุดท้ายคือ range ของ grammar เป็นยังไงบ้างให้เวลาตอบคำถาม4ข้อนี้แล้วลองวิเคราะห์เดี๋ยวพี่ให้เวลาเราประมาณสักกี่นาที2นาทีพอให้ลองคิดดูนะโอเคเดี๋ยวขอ off ก่อน
เป็นยังไงบ้างได้ไหม ผมถ้าที่ผมคิดก็คือที่ผมเห็นตรงพารากราฟที่สองอะครับตั้งแต่ to exemplify จนถึงแบบ unaffordable prices อะครับมันดูยาวไปอะครับ To exemplify, the International Food Policy Research Institute is proposing hiking the cost of calorie-rich edible items after successful pilot study conducted various parts of the world, wherein the targeted population involved in the study most eliminated the edible product from their shopping list that were laden with fat because of the unaffordable prices ไม่ relate ใช่ไหม อ่านหน่อยนึงครับ แต่ว่าเขาโอเคนะหมายถึงว่าได้อยู่อืมอืมแต่ผมว่าอย่างแรกเลยคือคำศัพท์เขายากอยู่ครับ ใช่ไหมฮะอืม mitigated ก็ยากอยู่นะอืมตามนั้นใช่ไหมก็เขาบอกว่า intake of high calorie food can be mitigated คือมันทำให้มันแบบว่าแย่น้อยลงนี่นะครับเพราะว่าใช่ใช่ something like that อืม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 อยากกินสเต็กจังเลยอ่ะ แต่ว่าเขาเขียนดีนะ อันนี้น่าจะได้แบรนด์ประมาณ7.5เขาเขียนประมาณนี้ได้7.5แล้วอ่ะ เราเขียนได้อยู่แล้วใช่ไหมก็คิดว่าได้ครับอืมแล้วก็มีการก็ transition สังเกตว่ามัน easy to understand ปะก็ easy นะก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องคิดซ้ำใช่ปะอืมอืมอืมระดับที่สี่แบบนึงครับเอ้ยสามครับ1 2 3 however เนี่ยเหรอใช่ครับระดับนี้ยังไม่ได้อ่านเลยครับดูว่าจะดูระดับที่สองได้อืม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 อ่ะที่มีคนไฮไลท์ใช่ไม่ตรงพารากราฟที่สามมันเขาเขียนเขาเขียนผิดไปนิดนึงอะครับตรง ยังไง Sunday Tuesday อะครับ however select a section disagree that with notion and beliefs beliefs ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น belief ที่เป็น verb ใช่ที่เป็น noun เนาะ ใช่ครับหมายถึงว่าต้องเป็น F อะ it's not believed like this is that right okay a move might not yield desired result since origin a problem lies in the inability of a major part of the population to procure healthy options due to the over-engagement with their work or studies, leaving them with little time to consider their health, and so they choose the readily available alternative to act. อืม yeah เลยว่ามองว่ามันแปลกๆครับ Day Tuesday ครับ ใช่ to add to the full most committee
often filled with fragile ingredients มันดูไม่ strong เท่าไหร่เนาะ paragraph นี้นะถูกปะ คือเราเก่งกว่าใช่ไหม หมายถึงว่าไม่น่าจะเกี่ยวสักเท่าไหร่นักนะครับดู conclusion สิ well being นี่ต้องขีดตรงกลางป่ะครับหรือว่าไม่ต้องก็ได้ well being ขีดก็ได้ไม่ขีดก็ได้คำศัพท์แต่ว่ายากอยู่ครับยากมาก เหรอคำศัพท์ ก็ ได้ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับแบบว่าต้องกับ word choice หรือเปล่า อ๋อ I see your point ก็ประมาณนั้นนะครับไม่เป็นไรถือซะว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้นะครับปรับเป็นเวอร์ชันนี้ก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดู Q2 พี่ทำให้มันใหญ่ๆก่อนนะผมจะได้แบบเคลียร์ไปเลยนะครับใจเย็นๆนะมานั่งวิเคราะห์ด้วยกันก่อนนะครับอันนี้มีลิงก์ที่มาป่ะครับว่า ลิงก์อะไรครับ แบบลิงก์เว็บไซต์ของอันเนี้ยครับ ของตัวเนี้ยเหรอ ใช่ครับ ไม่มี Twitter มาจาก Twitter นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้น่าจะมีแหละแต่ว่า Twitter มันก็แบบว่าพยายามดิวมาให้มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเอาง่ายๆคือตัว up trending พี่จะให้เราดูแค่2 paragraph แรกก่อนเห็นไหมดูทีละ2 paragraph นะครับเอาง่ายๆคือว่าดูแค่ paragraph แรกว่าเขาเขียนเป็นยังไงบ้างพารากราฟแรกอันนี้คือโจทย์หรือว่า ตัวนี้คือโจทย์ใช่ไหมซ้ำกันนี่ว่าโจทย์ก็ไม่ต้องอ่านถ้าอย่างนั้นแต่ต้องอ่านโจทย์สิอยู่อ่านแค่ intro ก่อนก็ได้ intro เป็นยังไงบ้างครับ หลังจาก times นี่ต้องคอมมาครับ intent comparative times ใช่ควรจะมีคอมมาบ้างโจทย์เขาบอกว่า ก็คือโจทย์เขาพูดถึงว่าโรงเรียนเอกชนนี่แหละครับบอกว่า ให้ผลประโยชน์ต่อเด็กไม่แฟร์นี่นะครับ ใช่ไหมประมาณนั้นปะ แล้วแต่พอมาอ่านอันที่พารากราฟที่1งงไอ้ที่มันบอกว่า afford that students unfair benefit อะครับผมงงว่าเขากำลังจะสื่ออะไรครับ afford อะครับโอ้ว่า temporary time private school are believed to have revolutionized the schooling system but school of thought believe that they should be closed as afford their students unfair benefit and cost disparity
This has resulted in a profound discussion in this essay. I will analyze sub to what extent มันไม่ฮิตเนาะที่พยายามอ่านออกเสียงแล้วมันยังไม่ได้แบบเท่าไหร่มากนะใช่ไหมหรือว่าเรารู้สึกดี มันอ่านแล้วมันจะแปลกครับ ใช่ไหม disparity นี่แตกแยกกันนะครับ หรือว่าไม่เห็นด้วยอะไรกับพวกนี้นะครับ ใช่ เหมือนว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า lack of equality อะมากกว่าครับถ้าคำนี้ที่ผมคิดนะครับ ประมาณนั้นใช่ไหม แต่ yes ถ้าเปลี่ยนจาก effort เป็น provide ก็น่าจะโอเคกว่า ใช่ไหมครับลองวิเคราะห์กันไป ผมไม่โอเคกับ afford ใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งไปให้ส่งไฟล์นี้ไปให้อ่ะวิเคราะห์ต่อครับผมใจเย็นๆ paragraph ที่หนึ่งเป็นไงผ่านไหมต้องฝึกวิเคราะห์นะครับ doing away อันนี้เป็น phrasal verb อะครับเหมือนเคยเจออยู่ครับ doing away ครับ ใช่ ที่ do แบบว่าที่แปลว่า remove อะไรสักอย่างนะครับ yes อืม ได้ไหม ผมว่าไอ้ตรง the feel that the kind of facilities แล้วก็ these institutions มันดูไม่เชื่อมกันยังไงไม่ดูอะใช่ไหมมันตัวผิดกันมากนิดนึงอะ อืมไม่ relate ดีมากวิเคราะห์กันไปครับ เอาให้ได้เทียนหนึ่งนะ โอเคมาค่อยๆคิดนะครับไม่ใช่อะไรหรอกคือเราต้องดูของคนอื่นแล้วก็วิเคราะห์เราจะได้แบบว่ากันไว้เออ แล้วก็ offer to the pupils ใส่ใส่หูป่ะครับหูแล้วก็ create อะอืมแล้วก็ตัดไอ้ s ของ create ออกครับ อืมฮึก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใช่ไหมหมายถึงว่าเราเขียนได้ดีกว่านี้อีกแล้วก็ have เกิด have not ก็แปลกนะครับเออก็มีความเป็น second language นะครับเพราะฉะนั้นยูไปอ่านในเขาเรียกว่า that essay ละกันนะครับประมาณนี้ต่อนะครับ having said that ยาวไปนะใช่ปะอันนี้คือส่วนของ conclusion หรือเปล่า
B it's academic อันนี้ผมอ่านแล้วงงครับ อือหือ อันนี้ผิดกับมาป่ะครับหรือว่า คำไหนอ่ะ B is academic อะครับ ใช่ไหมก็ถือว่าไม่ได้เนาะ ผมว่าถ้าปัดคอมมาตรงหลังคำว่า every area ครับแล้วก็ใส่ full stop ไปเลยครับ แล้วก็เปิดด้วย extracurricular activities แล้วก็อธิบายไปเลยครับว่าเพิ่มมาตรฐานอะไรพวกเนี้ยครับ คือเขาได้น้อยกว่าเราเนาะโอเค ช่างมันเอ้ยยังไม่จบนะตัวเนี้ยก็คือหมายถึงว่าเป็น paragraph ที่สอง recap ungrammatical ก็ยังดูไม่ easy to understand อ่ะถูกไหม งงๆครับ ยังงงๆใช่ไอก็เห็นอยู่ว่ามันแบบยังไม่ฮิตนั่นเอง ให้แบนเท่าไหร่ดี7ถึงไหมไม่น่าถึงนะดูทรงละนะครับ อันนี้ไดอะแกรมสกิปไปก่อนแล้วกันไม่มีอะไรอันนี้น่าสนใจ why online mode new will overwhelm แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ดู ยังบ่ได้ดูเตื้อนะครับ อันนี้ทำไมมันเยอะดูเวอร์ข้ามไปเลยครับ เราไม่เชื่อใครละมานั่งคุยกับของเราดีกว่า โอเคไหมพร้อมอยู่พร้อมแล้วยังพร้อมแล้วมานั่งดิสคัสก่อนนะแล้วค่อยเลือก so today we are going to talk about crime and punishments is all about like essay topic right what you need to do is that just come up with the ideas or your opinion toward the question types here the first question is that some people think that certain prisoner นะครับแล้วก็เว้นให้อ่านไปก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวไอส่งให้อยู่ก่อนส่งไปยังเหมือนจะส่งไปแล้วปะเดี๋ยวเขาเช็คก่อน แน่ใจครับ ลองไปเช็คใน เห็นแล้วครับ Bravo มาแล้วนะไม่ใช่ Bravo สิเปลี่ยนเป็น Band Score Beyond แทนนะครับ alright so some people think certain prisoners should be made to do unpaid community work instead of being put behind bars แปลว่าอะไรอ่ะ put behind bars จับ ไม่ขังกงอะครับขังแบบขังกงขังนักโทษอะ อ๋อใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นใช่ไหม So to what extent do you agree or disagree? อันนี้ให้ตอบเลยครับหรือว่า ยูจะตอบเลยเหรอ แต่ว่ามันยากอยู่นะ ยากอยู่ครับ ให้เวลาคิดนิดนึงพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกไปกันพี่ฟังนี่แหละ อันนี้จาก Ielts นั้นเนี่ยพี่ค่อนข้าง respect เว็บไซต์ Ielts นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง valid นะฮะ อันนี้มันก็มีหลายมุมอะครับ เพราะว่าไปทำงานที่แบบไม่ได้ตังค์เลยครับ อ๋อจริงด้วยใครจะไปอยากทำทุกดีกว่าใช่ไหม ผมว่าก็ถ้ามันไม่ได้ตังค์แล้ว ผมก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ I see
All right, so what do you think about this actually? Um, Actually, I disagree with this statement. I just claim that certain prisoners or who or someone who has committed a crime before, they should do a community work, which like which is unpaid work, hence they can get money instead of being put in a prison. I disagree with this because first thing is that when these prisoners or the criminals, when they are not um, imprisoned in a prison, it's difficult for the police to control them. Like I mean, they can run away if we allow them to do a community work, they can make a decision to immigrate to other countries or flee away at any time they want. So this is the first thing. That's why I disagree. I see your point. Okay, some people think certain person. So what would you like they to do? I mean, they need to be paid. Is that right? Actually, they should be paid, and that makes them to realize that they make like I mean they put an effort of working and they get money, so they will realize that there is um a way, I mean a legal way of finding money, of earning high salaries, yeah, instead of committing a crime. And if they keep doing these bad things, they're gonna um get in a trouble afterwards. I see your point. Right, I think so. Just because, um, so it depends on their mind too. Just because when it comes to, you know, when they was being caught by police, so meaning that they did something wrong or committed a crime, right? So they can become to be a prisoners here. I mean, a person who did something wrong, they're gonna get like what they did in the previous time. But for unpaid communities, it's all about volunteer. Is that right? So meaning that you have to have a good mind first to do the things. So it's hard to control this kind of thing just because it's like inside of our mind. So to me, I think is maybe it's quite impossible to do that. Just because we can see the reality of prisoners. Okay, let's say like we cannot make sure that all of them are bad at all, right? Some people may accidentally did something wrong and then they got involved with such a crimes, and then at the end they just become to be a certain prisoners here. And but unpaid community, I think, is all about like when it comes to talk about charities, it's hard to let someone, even normal person, did not want to do that. Am I correct? I mean, to me, I don't think that I have to do a charity in every day just because when it comes to like you felt guilt or you felt disappointed, you feel life must be to be shared with other people. You just get into it. But if I mean, you live with a life in a normal way that we need money, we need to work in a daily life, things like that. So to me, I think unpaid community work is not suitable for everyone, and especially for certain prisoner, just because they're gonna change their mind first to do that. So it's hard for them, right? ก็ว่ากันไปไอเดียนะครับไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องลองไปอยู่ในคุกแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม ไม่ต้องลองก็ได้เนาะ okay, all right, so moving to second question here. The crime rate nowadays is decreasing compared to the past due to advanced technology which can prevent and solve crime. So do you agree or disagree with this statement?
ผมต้องนึกก่อนครับว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่มันช่วยไอเนี่ยช่วยจับโจรนะ ใช่ไหมวงจรปิดไงขโมยที่คิดได้นะไม่รู้เหมือนกันว่าได้ป่ะ GPS นี่อันนั้นเขาเรียกเลยนะที่บอกว่าตัวที่ไว้จับโลเคชันว่าใครอยู่ที่ไหนครับ GPS ใช่ไหมครับตัว yes yeah that's correct เป็นแอปใช่ไหม follow me free breakfast นะฮะแอปนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ งั้นเดี๋ยวลองดูเลยก็ได้ครับ alright 1 2 3 go I agree that advanced technology has helped us to solve the crimes, and the crime rates have been decreasing days by days. And to explain and to exemplify this statement, because I'll give you some examples. Like there is an increase in cybercrime, I would say, like that. Like some criminals or the perpetrators or who someone wants to commit a crime, they usually take these actions, I mean illegal actions, by exploiting in the on the internet, like I mean on social media, or on Facebook or Instagram, but especially they impersonate to be a seller of some products, I mean particular products, and then they want to take the customer's ID card, I mean identification card. There is a passcode of them. They can exploit these from these information. I mean it's kind of personal information. Yeah. And when like I don't know. And okay, and when the victim wants to find the criminal, the police will use the technology. I mean, this is a technological facility such as GPS or surveillance camera. Yeah, so they can detect where that criminal is living, and where, and also find out the location they are, like in the present time right now. Yeah, so they're going, so they will be able to plan for intercepting that bad person. And also we can use a technology to extract an evidence of money transfer as well through an application of banking. Yeah. All right, that's it. Decreasing. I'm not really sure is that decreasing or not. Do you think it's decreasing? ให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ Yes. It depends on the situation, and it depends on cases as well. Okay, for example, it's I think and I believe that it's actually true that it keeps decreasing the crime rates, but in cases of cyber attack, or the criminals who commit the crime on social medias. But but in cases of the attack of terrorists or civil war, or someone robs a bank, it might be the case that, I mean it might be a repercussion that it's possibly unsolved, and it's really difficult to find that person, because there is only a concrete evidence
like I mean the tangible evidence, like blood or things that are in a crime scene, like a knife or yeah, something like that. So and that's more difficult and that's challenging for the police to identify the DNA of particular person because there's a lot of people in the area in this road. I see your point of view here ยากจังนะครับ yeah, for some scenarios it's quite good. For example, like a robbery or um, you know, stealing person, things like that, right? So they're gonna use advanced technology to prevent such a crimes or solve this is crime issues. But for some particular context, for example, like you mentioned for mobile banking, so a crime that is related to, you know, I mean, nowadays we can see like intelligent crimes has been rising. I mean, they're gonna know lots of information about technology that is related to committed a crime, things like that. For example, like some people may got convincing to do some transaction through the mobile application, and then they just lose or you know money on the bank account disappear it, right? And this is kind of thing that raise some issues to those people, yeah, who just normally do transaction on the online. Another case would be you know, like do you know like some kind of like investment, for example like digital investment through money or even I don't know what to say, but this is kind of like investment when you put money on it. So you need to monitor, you need to try to calculate things like that. So this is kind of thing that we have to understand a bit. But a crime that is related to this kind of thing gonna increasing from day by day. So I think it should be managed properly. That's it. ยากจังอ่ะ ยากก็อ่านต่อครับผม So many criminals commit further crimes. Yeah. Many criminals commit further crimes as soon as they release from prison. What do you think are the causes of this, or what possible solutions can you suggest? อันนี้เดี๋ยวคิดแล้วนะครับก็คืออันนี้ให้บอกสาเหตุนะครับว่าทำไมโดนแบบปล่อยมาจากคุกแล้วก็ทำผิดอีกรอบครับ Because of this ใช่ใช่ so I พิมพ์ผิด sorry นะ cause มันเฉย cause ต้องเป็น A S E ถูกไหม ใช่ไหมวันนี้อันนี้เป็นเอเซที่ให้นิสิตมสวเขียนไปเมื่อเช้านะฮะวันนี้สอบไฟนอล ลองดูเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ยาวมากครับเพราะอันนี้ยากอยู่ครับ ยากมากนะครับ I think so อืม obviously one thing that is the cause of releasing these criminals outside from prison and they will commit a crime again. They will repeatedly take this illegal action again, like such as gun running or selling drugs or killing people. But especially when once they are released from a prison, few people will be a good person once in a blue moon actually. And one of the causes, I think this is okay, I will single out one of the base causes to explain why this happens. So one thing is that the police, like the management of the law system, it's unsuitable to solve this problem. And the reason I said that because in for example in Thailand, when we
put a criminal in prison, we actually, I would say, we usually put them in a group, and they all have an agreement of committing a crime, so they can share some ideas, or someone might, which is one person might be the most intelligent criminal in that prison, and then other people are grouped with them in just one room, and then when they live together, they can make friends, they can interact with together, and they can plan for to plan for taking the illegal actions uh to to bring the subsequent issues to the society after they are released from a prison. So this is one of the main thing that we should consider. And I suggest that the possible solutions that police can do, and also the government can impose the law to solve this kind of problem, is that the government, I would not say about the government, but I would say about the judgment. Like, yeah, about in terms of judgment, the judge should, I would say the judge shouldn't declare an amnesty for these criminals easily, especially through a bribery. Yeah, something like that. Like some criminals who are really rich, or someone who's a billionaire, they have a lot of money, and they bribed the judge to release them. So this is the main problem that happens in Thailand, which is possibly unsolved problem, and this can bring a chaos into our society. And there's a widespread stereotype of criminal as well. And also, I suggest to I would say eliminate all of these judges who have a bad mindset of being in their role, or working in their duties. It's not, I would say it's immoral. And I think they realize that this is not a good way to find money by through bribery, but they still do it. So I suggest we should prosecute these people. I mean, these people who are police, or anyone who is known as a person who protects Thai citizens from crime. Yeah. I see. Many criminals commit further crimes. All right, to me, just because it's all about like when someone committed a crime, right? So they're gonna let's say like they went to a prison. So when they're released, they got a history of committed a crime. So it's hard for them to find a job. You know what I mean? So it's hard for them to do anything else that it's kind of is unacceptable to other people to accept this kind of person who have like a strong history with committed a crime. So I think they're gonna, and just because they cannot find it, meaning that they just we live a life, right? I mean, actually, people do believe that they can live for a better life, or living a life in a daily. So when it comes to bad situation, and it's hard for them to find a job, so they're gonna get into the return of commit the crime again and again, just because they think that it might be only one way that they can do, I guess. So this is maybe one of the reasons for this kind of things, right? So the possible solution here, to me, I think it's all about like it must is a must for government as well as a corporation
with other organizations to see or provide job opportunity to those people who committed a crime too. But it might be suitable for them too, just because I just mentioned the cause of they're gonna get unemployed from the government or even their organizations, right? So meaning that they lose life even they're still alive. So this is kind of thing that we have to open up a job recruitment to those people who have committed a crime. I don't say let's say like I didn't agree, I disagree with the solution that can get everyone into it, but you need to let them treat themselves and try to see some attitude that they are willing to do a job. So this is kind of a possible solution for a government or even organization that can provide to them for these issues. That's it. ยากเนาะปวดหัวมากยากอยู่ครับ ใช่นะฮะพี่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ crime กับ criminal เนี่ยรู้สึกผิดไปหมดเลยตอนนี้ moving to next one นะครับไม่เป็นไร discuss ไปก่อนนะครับยังพอมีเวลานะ all right so for this question here เป็นไง โอ้โหอันนี้กำกวง อันนี้ก็ยากเหมือนกันเหรอยากไหม อันนี้กำกวงอยู่ครับมัน depend นะครับอันนี้ โจทย์ แต่ผมจะลองอธิบายเป็น both view เลยก็ได้ครับ เนาะพร้อมไหม เอาเลยครับเดี๋ยวลองดู It is often thought that the increase of juvenile crime can be attributed to violence in the media. Do you agree that this is the main cause of juvenile crime? And what solution can you offer to deal with the situation? That's it. Actually, I partially agree with this statement that the increasing of juvenile crime can be attributed to violence in the media. First, especially playing games that contain a violent content. Yeah, like FPS game or killing or murdering others people in the game. It's just in the game. It's not in reality. And actually on social media such as Facebook or Instagram, we actually can see lots of victims who are a flood victim or some people who get killed, and like it's kind of footage that has been recorded in by a surveillance camera, and it's and this kind of video will be post down to, on Facebook or on social media, and more and more people will watch it. But it actually depends on people as well. It depends on their mindset. It depends on what they are thinking, because some children, especially the children whose age is around, it's under 12 or 10 or 12 years old. These children, but I would say some children might not be able to distinguish that or identify that which behavior or what action they should follow, or what action is illegal, what they shouldn't do, what they shouldn't follow, and what is a good role model person that they should obey or they should listen to, just because of not being supervised by their parents, because probably their parents or their relatives or the members in their family are busy, and they cannot teach their children what to do and what not to do. Yeah, and as this is a modern era, right? Technologies have played I would say an important role in our society. Most of teenagers, most of children have their mobile phones.
they usually use them for playing games. And if some children who cannot distinguish what they shouldn't do and what is inappropriate, they might follow the behaviors of something they can sense or they have experienced before. They might follow that. Yeah, and that's one thing. And I suggest this. I suggest that parents should look after their children more and more. They should spend their time with their families, and also especially their kids or their young children lots of time, because this is quite important, and this is necessary to give them a moral lesson that what is appropriate. Yeah. I see. I see. ยากไหม ผมว่ามีพูดอีกได้นิดนึงครับ ได้ใช่ไหม but this doesn't mean that the government should impose the law to smoke out. To stamp out playing games such as FPS game or shooting a gun games. I see. Good. That's it. All right. พี่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะเรื่องนี้น่าจะใกล้ตัวละหมายถึงว่าเรา generate ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ juvenile violence นะครับเนาะ All right, good. Moving to next question here. ได้ไหมได้ปะ พูดเลยได้บอกว่าไม่ให้พักเลยนะครับอยากพักบ้างเพราะมันยากปวดหัวไอ้คิดละเพราะว่าจริงๆแล้วคิดไปก็คิดไม่ออกครับ In some society the number of crimes committed by teenagers is growing. Some people think that regardless of age, teenagers who commit major crimes should receive adult punishment. To what extent do you agree or disagree? Major crime ในที่นี้คือแบบฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะฟิลนั้นปะ น่าจะฟิลนั้นมากกว่า Oh my gosh สถานสงเคราะห์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ สถานสงเคราะห์นั่นสิภาษาอังกฤษว่าอะไรดีเดี๋ยวหาให้ไม่รู้เหมือนกัน disparity ไว้ก่อนนะครับในบางมดมีด้วยเหรอสถานสงเคราะห์ rehabilitation center rehabilitation center ใช่ไหมครับใช่ใช้คำว่า rehab ได้เหมือนกัน rehab นี่เป็นพวกฟื้นฟูยาเสพติดไม่ใช่เหรอใช่ครับมันเป็นคำนี้ครับมันเป็นคำย่อๆของคำว่า rehabilitation ผมว่าเราต้องไป rehab บ้างเพราะเราสอนหนังสือเยอะเกินแบบว่าต้องกักกันตัวเองนะครับ alright I see เดี๋ยวลองดูกันนะครับลองดูครับผม one two three go in some societies people claim that teenagers should receive adult punishments when they commit a crime like adults, but I strongly disagree with this, because first thing that we should consider is that adults and teenagers or lower than that is children, right? They have something different. The first thing is that their mindset
and their attitude. Some adults, they mature already and they know what to do, they know what not to do, but they're still committed. That means they realize that this is illegal action, but they still do it. So that means I would say that doesn't mean that they accidentally have done something illegally, but they intend to do that. But in case of teenagers, they might not have a suitable mindset yet. They might not experience something like adults before, so they might do something unintentionally. So we can what we should do, and police or any laws that should be imposed should protect them. We should protect them from severe punishment. Instead of that, we should let them know that what they have done is will bring a chaos to a society, and this affects a far-reaching, I would say, repercussions to other people, and this is kind of immoral things that you shouldn't follow. We should teach them, or in some cases, for example, there are widespread teenagers who are influenced by drugs sellers or cigarettes. Actually, in New Zealand, this is the latest news that the government of New Zealand has recently imposed the laws to stamp out smoking, just to prevent from teenagers to be influenced or to be motivated to smoke. And this also affects their physical health as well, their physical condition, and more people die from smoking. But that doesn't mean that I'm not sure that it is criminalized or not, but actually it might be, possibly. So one of the main thing to recap, one of the main thing that I want to say is that we in cases of teenagers criminals, we should give them a lesson. We should be a good role model, or sometimes if they have done something illegally already, we should show them that what they've done is it's inappropriate, and that is what they shouldn't repeatedly do again in the future. Yeah. I see your point. Your point of view is very great. นั้นนะครับต้องเขียนเรื่องพวกนี้ไหวเปล่า number ถ้า generate idea ก็ถ้าเรื่องคำศัพท์นี่ก็น่าจะยากเลยครับเรื่องพวกนี้ครับว่าต้องเช็คใช่ไม่เป็นปัญหาเช็คได้เอาอีกไหมเอาครับ All right, so some countries are struggling with an increase of the rate of crime. Many people think that having more police on the streets is the only way to reduce the crime. So to what extent do you agree or disagree? เราคิดเป็นหนึ่งครับ Okay. Some countries believe that if they hire more police or if there are more police on the streets, this is the best solution for them to solve this problem. But I disagree with this statement.
I really strongly disagree with this statement, but to single out from the based reasons to exemplify this statement is that I would say that according to psychology, so this is the psychological research, the scientists say that if we want to solve the crime, the main problem is we should consider the main problem, which is from a root of the problem, right? The main problem is that it's not, there are lots, like it's not how many criminals are there in the society, but the main problem is that the prevailing attitude in their mindset of taking the illegal actions. I mean, every people who want to commit a crime, who want to perpetrate a crime, they should eliminate or get rid of those thoughts, and they should control their consciousness before they take the illegal action. So this is one of the main thing that we should take in the consideration. So that's why it probably doesn't help a lot if we hire more police to monitor that is there something happening on the street and blah blah blah. I think it's not important and it's unnecessary. And it also it wastes lots and lots and lots of money for payments to the police. What we should do is it should start from a suitable education. I mean, teachers or educational system first, because the crime rates actually more, there are adults more than children or teenagers who want to commit a crime. So actually, that means if they have, these adults have experienced lots of things, or they might have suffered from something so badly before in the past. So this built up a bad mindset, like, and they might feel โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวแป๊บหนึ่ง pause แป๊บหนึ่ง okay. À, เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมนะครับวันนี้มีกี่เรื่องอ่ะพี่ก็ไม่ได้ดูเลย มีหลายเรื่องครับ Richmond คือแบบว่าเวอร์มากอ่ะคิดไม่ออกคือจริงๆแล้วมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน so I think it's the same way but it might be a little bit difficult because we're not used to talk about that right okay อันนี้น่าสนใจอยู่ alright some people think that women should not be allowed to work in the police force do you agree or disagree เดี๋ยวเราต้อง อันนี้ยากเลยครับอันนี้มีให้ นี่ต้องคิดยาวนะ มันเหมาะไหม
ก็มีผู้หญิง ก็เดี๋ยวขอคิด ขอคิดแป๊บนึงครับ ลองอะไรก็ได้ครับ อันนี้ยากเลยครับคิดไม่ค่อยออกเลยครับ one two three go Actually, I disagree that women shouldn't be allowed to work in the police force. Um, one of the things is that it's in terms of equality, no genders should be separated when it comes to when it comes to working. Yeah. ขอคิดก่อนว่ามีอะไรอีก Yeah, and it doesn't make sense that women are not cannot be allowed to work in police force or office except their physical condition is not suitable. But I mean some women, but actually the structure of their bodies are considered as not strong as men. So that's why most of people say that women um are not shouldn't be allowed to work as a police. But actually there is several departments in police force. There's not only the department of police that has a role or duty to attack the criminals or just to intercept the thief, which is solve the problems of robbery or burglary or something like that. Actually, we can use เดี๋ยวผมพูดหน่อยครับ we can change that attitude by hiring more women to work in the police office in a role of มันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับตำรวจนะครับนอกจากไปจับโจรครับ เปลี่ยนไง secretary เป็น secretary ก็ได้ครับ as a secretary อืม because it's nonsense that when we say men are better than women all the time, probably sometimes men we can sometimes women is more intelligent than men, so we can leverage these benefits they have and also we should work in a cross-functional team, I would say like that, so it's going to be better. all right so นี่ไม่รู้นะครับว่าจะพูดอะไร I don't have any idea too, but to me, I think I disagree too, just because women have like a vulnerable physical strength, right? When comparing to men, and this is kind of like we can talk about emotional that how well that men can be aggressive more than women, things like that. But anyway, it's this kind of things because it depends. Sometimes we think that it is useful to be like that, but for some reason it's not happened like that. Yeah. ยากจัง ขอสกิปไปก่อนนะ generate ไปก่อนนะครับเผื่อว่าอยู่รู้สึกว่าพาร์ทไหนยากก็เลือกข้อนั้น แล้วก็ลองเขียนดูดีไหมแต่ว่ามันยากเกือบทุกข้อเลยอยู่ มาขอคิวสุดท้ายละ many crimes are often related to the consumption of alcohol. And then some people think that the best way to reduce the crime is to ban alcohol. So do you think that is effective measures against crime, or what are the solutions? Can you suggest actually?
I would say it's preposterous, and it's ridiculous as well when people say we should ban alcohol. The government should impose the laws to stamp out drinking alcohol to reduce the crime. So this is quite absurd and nonsense. And the reason is that there is no indicator of drinking alcohol. Drinking alcohol will lead to a serious criminal, because mostly we can see that most of the people they drink alcohols in a party. They just, when they organize a party, when they banter with their friends or groups, when they are socializing with their people, actually alcohol is one of the beverage that is the best option for them. So what I'm saying is that most of people, they drink alcohols for their pleasure. They just want to release their stress from their work. It's possibly helps sometimes, but sometimes we can say that alcohol can make people to quarrel with other people. Also, it makes people to be unconscious, and that might be unwittingly aggressive sometimes. But that happens once in a blue moon. I'll say like that. There are a few cases of people drinking alcohol committing a serious, very, very, very serious crime. There are just most of cases that people drink alcohol is that they drink alcohol and as they are unconscious, and they are banned to drive a car because that will lead to an accident, and that's not worth drinking alcohol while driving a car. So this is the not the effective measure that drinking alcohol will lead to a serious crime. I see. And I suggest that the solutions to solve the crime is that we should encourage teenagers and children more than adults, because their age is it's the time of them growing up from time to time, and then from their childhood to be an adult one day, and that means they will experience lots of things in their life. So what we can do is that we can remove all of possible contingencies that will happen in their life in the future. I mean, the effects or anything bad that they will experience. We should eliminate all of that as much as possible. And one way is that we can support them to go outside occasionally to socialize with their friends, to hang out with their friends. Or sometimes we might, or I think the government should should provide a funding of building a court, a sport court in a local area, so these children can enjoy with the activities such as playing basketball, playing football. So this will promote their physical health as well, and that holds them away from committing a crime. Possibly. I might have. All right, I think so. So next question would be เอาอีกไหมพอแล้วเนอะ ได้ครับ ได้คิวสุดท้ายเอาเลย So next question would be, many people believe that having a fixed punishment for all crimes is more efficient.
So what are the advantages and disadvantages of having a fixed punishment? ก็คืออันนี้หมายถึงว่ายังไงครับคือแบบว่าทุกทุกทุกกรณีของการก่ออาชญากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือต้องแบบใช้การลงโทษเหมือนกันหมดเลยครับ Fixed punishment crime. ให้หาข้อดีเนี่ยอันนี้ยากเลยครับ ข้อดีข้อเสียนะฮะข้อเสียก่อนก็ได้ลองเมนชั่นข้อเสีย ผมต้องคิดข้อดีกันมันดียังไง งั้นเดี๋ยวลองดูเลยก็ได้ครับ there are both of advantages and disadvantages with demerits of a fixed punishments for all crimes. Firstly, I will explain about the advantages of fixed punishments for all crimes first. One of the main thing is that the advantage is that อะไรเนี่ยประโยชน์นี่คิดยากครับ Fixed punishment for all crimes is more efficient. I would say it's not complicated for police or law system to control the number of criminals who committed the crime. Actually, I would say that, like, for example, if the law has been imposed that every kinds of crimes should be punished with incarceration for 10 to 20 years, so that means the police will be able to control it, control every prisoners easily, because they will know the exact dates of all of the prisoners when will they be released out from a prison. So that's going to be easy for them to manage or to handle with the problem when some issues crop up. Yeah. But however, there is a disadvantage as well of having a fixed punishment for all crimes, is that some of the crimes are not that serious, and we can declare an amnesty to some people who committed a crime, but actually they might not they might not intentionally did it. So it's kind of acceptable and forgivable action. Or I would say another word is that we can compromise. Yeah. I see. Yeah. วันนี้พี่ขอเบรกเพราะพี่ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะครับก็คือยังมีอีก 1-9 นะฮะลองไปไล่ดูว่าตัวไหนที่เราอยากเขียนนะครับ10 11 12 13 14 15 16เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนี่ยมีตัวอย่างอยู่นะเพราะว่าเป็นเรื่อง crime เนี่ยพี่ก็ต้องยกตัวอย่างให้เราวิเคราะห์กันหน่อยลองไปไล่ดูก่อนก็ได้นะ That's it. All right. Thank you so much for today class and see you next week. ไม่ใช่ tomorrow นะครับพรุ่งนี้จะเรียนยังไงนะก็คือหมายถึงว่าเราจะเรียนเป็น writing แทนเหรอเราไม่เอาละ listening แต่ว่า listening มันจะมีตัวยากอยู่นะมันไม่ใช่แค่ Cambridge นึกภาพไหมมันจะมีแบบ advanced มากกว่า Cambridge อีกทีหนึ่งงงปะสำหรับ band 7ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วกันเนาะ alright thank you so much for today class ขอสไลด์อันนั้นด้วยนะครับสไลด์ writing อะ slide writing อ๋อเมื่อกี้เหรอ ใช่ครับโอเคครับได้โอเค stop sharing here เจอพรุ่งนี้แล้วกันนะบาย